Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma co ha awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ gaˬ la piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ February pa 25 nyi, shiˉ peuˍ ngaˇ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 13 te leh 15 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi shawˉ pawˍ ngaˬ hui venˇ teˇ venˇ venˇ lo teˇ hk'awꞈ ca chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ kaˬ lo tanˇ kaˍ te leh awˬ yawˬ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve chaw hui-oˬ, hk'a dehꞈ dawˇ nyi sheˍ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui ve a shaꞈ a htoꞈ ma htaꞈ shuˍ daꞈ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui k'oˆ cawˇ ve lehˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi mawˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui paw la-oˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve pa taw, suh tuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ lo shaˍ te shaˍ neˇ la chehˇ peuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, ka naˉ mehˆ chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hk'aˬ maw g'a chehˇ tuˬ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ ca k'oˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yaˍkoˆ liꞈ 4:13, 15 awˬ hk'aw nyi htaˇ, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, oˇ ve teˇ venˇ hk'aw teˇ nyi hk'awꞈ ca chehˇ leh kanˉ ca te leh awˬ peuˇ a laˇ chi hk'e oˇ hk'e g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ hui oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ ve maˇ cawˇ. Shawˉ pawˍ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve nawˬ hui a shu shiˍ le. Nawˬ ve a shaꞈ a htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le. Teˇ hkui tiˉ g'a mawˬ taˉ leh mehˉ k'ai ve iˉ kaˆ shaˉ htaꞈ shuˍ ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o, ngaˬ chi hk'e te-a, oˇ hk'e te-a tehꞈ k'oˆ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ a htoꞈ ma hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ ve 27, awˬ tawehˉ te awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ awˬ pon nyi ma taˇ uiˍ. Yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ awˬ kaˬ lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. K'o, ngaˬ hui maˇ shiˍ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui chi hk'e te-a, oˇ hk'e te-a k'oˆ leh, ca k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ cawˇ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ cawˇ ve chi a htoꞈ ma le k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o, oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo keu taˍ leh, te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'aˇ gu tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o maˇ g'a te-o naˉ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o te hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve k'o, k'oˆ ve pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ nyi-a k'o, hk'aˬ hk'e te jawˬ hpehꞈ le. Shehˆ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ hpanˍ taˍ ve, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve yawˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve le. Yawˇ awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ leh g'aˇ va le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'aˬ ma na yuˬ chehˇ-aw le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ g'a hpuˇ g'a mawˬ ve teˇ hpaˍ awˬ kaˬ lo yawˇ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ lawˇ nyi chehˇ ve ceˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ nyi chehˇ ve ceˇ. Chi ve chi pa chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ G'uiˬsha hkawˇ na maˇ na ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, iˉ shiˍ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ te teh leh caˇ nyi ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ ma yonˍ maˇ yonˍ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ tuˉ taˆ laˇ k'oˆ leh lawˬ-a nyi ve, Yaˍkoˆ Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ haꞈ jaˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e ceh ceh haꞈ ve le k'oˆ ve shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ suhˍ hk'awꞈ muiˬ k'o piˇ laˇ k'oˆ leh, maˇ suhˍ hk'awꞈ muiˬ-a ve, Raˍhkeˍlaˆ maˇ g'a te leh awˬ viˉ ma Leˉaꞈ htaꞈ g'a ve, chi pa taw Raˍhkeˍlaˆ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ Raˍhkeˍlaˆ heuˆ gaˇ leh maˇ muiˬ-a ve maˇ g'a, g'a k'awꞈ muiˬ ve suhˍ hk'awꞈ 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ yawˇ haꞈ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. Jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ htaꞈ k'o hk'a leh, shu miˇ shu yaˇ htaꞈ aˉ chawˇ aˉ paˍ maˇ g'a te k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh caˇ nyi kaꞈ, Daˍviˆ tiˉ k'o maˇ hkanˍ g'aˇ lawˬ. Shu miˇ ma htaꞈ haˉ chaw te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yoˇsehꞈ hk'e yuˬ law k'o, mvuhˇ shu miˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˆ g'a hpehꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ lawˬ. Tuꞈ hkanˍ tcuh kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ lawˬ Yoˇsehꞈ chi. Ruˇhtaˆ hk'e ve yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve awˬ hpawˇ htaꞈ suh e tcuh ve nyi ma yeˬ chehˇ ve pa taw, Bawˇzaˆ ve awˬ miˇ ma k'awꞈ hpehꞈ la tcuh ve law. Daˍyeˍlaˆ yuˬ law k'o kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu ve mehˬ nawˬ k'oˆ ve leh, ho piˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, ce k'ai ve chaw teˇ hpaˍ k'o, lawˇ nyi ve htaꞈ maˇ hkanˍ g'aˇ leh ce k'ai ve cawˬ ve hk'e le, lawˇ nyi ve htaꞈ hkanˍ g'aˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, leuˉ leh daꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sheh k'oˆ a ve hk'e, Luˇhtaˆ hk'e k'o, yawˇ ve Nawˇmiꞈ ve yaˇ paˍ, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo suh ve, Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo Nawˇmiꞈ ve yaˇ paˍ htaꞈ yawˇ g'a ve, Hkiˬlonˍ htaꞈ yawˇ g'a ve aꞈ kehˉ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo ve Bawˇzaˆ htaꞈ yawˇ g'a ve chaw leuˉ leh daꞈ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. K'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, G'uiˬsha chaw yawˇ lawˇ nyi ve peuˬ a laˇ k'o, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a laˇ k'o, G'uiˬsha k'awꞈ caˉ te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ gaˬ ve, daꞈ jaˇ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Kawˇrenˍhtuˆ 10:13 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chaw yaˇ hui hpuˇ jaw ve, chaw yaˇ hui g'a hkanˍ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ceh nawˬ hui htaꞈ caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve, hkanˍ maˇ g'aˇ lawˬ lawˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ lawˇ nyi. Ponˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ G'uiˬsha gu taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaˍkoˆ liꞈ 1:12 awˬ hk'aw lo kaꞈ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha leuˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chaw chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na ve gawˬ ve luˬ ve shawˇ ve suh ve teˇ ceuˬ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hkanˍ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ngaˬ chi hk'e hpehꞈ tcuh laˇ ve le k'oˆ leh, kuˬ hk'aˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve aꞈ kehˉ, hpehꞈ la ve chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ hk'aˬ ma yonˍ chehˇ sheˍ le, hk'aˬ ma g'aˇ va chehˇ sheˍ le, hk'aˬ ma ka tiꞈ yeˬ chehˇ sheˍ le. G'uiˬsha oˇ ve aꞈ nyi leh, oˇ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'oˆ maˇ hpaˆ, ngaˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve Yawˇbaˆ hk'e k'o nyeh, ponˬ laˬ htaˇ kehˉ kaꞈ nyiˇ pun ve awˬ bon naꞈ piˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chaw chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve mehˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ yuˬ taˆ gaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ yuˬ taˆ ve chaw awˬ lawˉ peuˬ teˇ hk'ehꞈ aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ. Ruˇhtaˆ g'a ve awˬ hpawˇ Hkeˍlonˍ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a ve Bawˇzaˆ lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇbaˆ teˇ naꞈ htaˇ yawˇ cawˬ ve mawˇ jeˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ kehˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'a ve mawˇ jeˬ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ nyiˇ pun k'awꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha lawˇ nyi laˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw chehˇ a ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, g'a hpuˇ g'a hkanˍ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ piˇ-oˆ. Nyi ma teˇ ma lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve cheuˬ ve htaꞈ nyi leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ vuiˬ aꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 24:1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ ve hpehꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hk'a biˇ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. 24 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 1 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Miˬguiˬ leh oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, G'uiˬsha ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to kaꞈ G'uiˬsha ve hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 4 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi htaˇ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ lehˬ ka tiꞈ g'a yeˬ ve yoˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 25:14 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi k'o, bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yehˇ taˍ ve pa taw ngaˬ hui kaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve cheuˬ ve htaꞈ nyi leh, 5000, 2000, 1000 awˬ bon te piˇ taˍ, naꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Pehˇ k'o, awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve yoˬ. 5000 g'a paˍ lehˬ 5000 hk'a g'a yawˇ te g'a ve yoˬ. 2000 g'a paˍ kaꞈ 2000 k'awꞈ g'a tuˬ yawˇ te g'a ve yoˬ. 1000 g'a paˍ lehˬ 1000 g'a tuˬ yawˇ te maˇ g'a. Awˬ k'o chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e te leh aꞈ laˇ ve a shuˍ ve yoˬ. 1000 g'a k'o kaꞈ 1000 g'a awˬ yawˬ k'awꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. 1000 g'a paˍ geh 5000 G'uiˬsha maˇ lawˬ. 5000 g'a paˍ geh G'uiˬsha 1000 tiˉ maˇ lawˬ. Maˇ maˇ piˇ taˍ ve chaw geh maˇ maˇ G'uiˬsha k'awꞈ lawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 maˬ ka naˉ 11 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh hpu shi mawˇ jeˬ lehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kaꞈ, oˇ ve htaꞈ yehˇ ve teˇ yanˇ nawˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ ve k'o, hteˇ ve cawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ ceuˬ a shu nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, leuˉ leh daꞈ ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ le tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ ka naˉ 48 maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo jawꞈ keunˍ jawꞈ cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te yaꞈ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, maˇ chaweh g'a k'awꞈ shaiˍ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh aꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, leuˉ leh k'awꞈ lawˬ hkawꞈ tuˬ yoˬ. Oˇ gaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve maˇ shuˍ. Awˬ vuiˬ piˇ laˇ uiˍ jaˇ k'o, kanˉ k'aꞈ maˇ maˇ g'a te tuˬ yoˬ. Chi maˇ heˆ piˇ a laˇ ve g'a hkanˍ k'o, chi maˇ heˆ ceh ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha piˇ a laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a taˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'a k'awꞈ hto tuˬ ve naˉ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw bon maˍ taˍ ve hk'e g'a k'awꞈ hto maˍ piˇ tuˬ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui g'a taˍ ve awˬ vuiˬ chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yuˬ g'a ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'o lehˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ peuˬ, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˇ laˇ, nawˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ-oˬ laˇ, nawˬ aꞈ piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ nawˬ te g'a chehˇ-oˬ laˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ceh tiˉ yuˬ leh g'a tehˆ nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha hpawˇ lo chehˇ nyi k'o, teˇ hkui-e ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ tiˉ k'o, ngaˇ hk'awꞈ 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 taˍ naˍ leh, 50 hk'awꞈ, 10 hk'awꞈ, 70 hk'awꞈ, 80, 90, 100 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ aꞈ g'aw leh, mawˇ jaˇ mawˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ dawˇ ve htawˇ, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ve awˬ yanˇ a shawˍ k'o, chaw yaˇ ve a shaꞈ g'a teꞈ ve chaw teˇ hkui-e ceh hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 39 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hk'aˬ maw maw a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve le. Ngaˬ hk'aˬ htaˆ g'a suh tuˬ ve le. Ngaˬ ve a shaꞈ hk'aˬ htaˆ leh k'ai tuˬ ve ngaˬ htaꞈ a ciˉ maˍ laˇ-oˆ. Cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ maˇ g'a teꞈ mehˍ k'oˆ ve htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˉ 19 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ hkui teˇ yanˇ ceh tiˉ g'a chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ yuˬ faˉ taˍ laˇ-oˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, teˇ hkui teˇ yanˇ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve chi maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yawˇbaˆ liꞈ ka naˉ ve 8 maˬ ka naˉ 9 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ lehˬ ngeh jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ shiˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo hpanˍ k'ai ve aˉ g'uiˬ ha hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yawˇbaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yanˇ k'oˆ ve chi, cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ve mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ htaꞈ shawˍ k'o teˇ hkui-e ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ cuˇ taiˍ taiˍ ngaˬ hui chaw kaˬ lo maˇ chehˇ lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi maˇ suh tuˬ ve chaw hk'e le a shaꞈ maˇ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi suh puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, teˇ hkui chehˇ tuˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Ngaˬ hui hk'awꞈ yaˇ lawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ti mi heh te ve awˬ yanˇ htaˇ, ti mi ve te ve awˬ yanˇ k'o, ti mi awˬ hk'aw lo ti mi te haˉ tuˬ ve aˉ po k'o ehˉ ngaˬ hui te ve yoˬ. Heh te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo heh hk'aw lo heh te haˉ tuˬ awˬ pon aˉ po k'o ehˉ ngaˬ hui te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ hk'a hk'awꞈ ve hk'awꞈ k'o, maˇ nawˇ maˇ hteh ve yehˬ lonˉ htaꞈ te ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ kuiˬ k'o hk'a dehꞈ dehꞈ te ve, teˇ hkui chehˇ kuiˬ k'o hpehꞈ law pawehˇ ngaˬ hui te ve. Chi pa taw miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui teˇ hkui chehˇ kuiˬ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui taˇ te kuiˬ. Hk'a dehꞈ dehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo ngaˬ hui te keu tuˬ te teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi ve htaꞈ k'awꞈ nyi mawˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ nyi mawˬ ve hk'e maˇ heˆ, G'uiˬsha nyi mawˬ ve hk'e te nyi mawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ k'awꞈ piˇ htehꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ca nyi ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ ve kanˉ awˬ vuiˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ hk'a biˇ k'awꞈ te g'a ve chaw, kanˉ te biˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve teˇ hkui ve awˬ co co taiˍ taiˍ maˇ heˆ. Teˇ hkui ve htaꞈ shiˍ leh, co co taiˍ taiˍ ve awˬ yanˇ awˬ pon gu taˍ hehˉ taˍ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ to nuˇ to shaˆ hk'e ceh, mvuhˇ ve pfuhˇ ve hk'e ceh, te nyi mawˬ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpawˇ lo nyi k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ kuiˬ awˬ g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ hk'a biˇ te hawˆ ve pa taw, G'uiˬsha ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ laˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve awˬ lawn yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Chi miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui teh taˉ tuˬ leh, ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ gaˬ piˇ-oˆ tehꞈ, laꞈ sheh caˉ tawˇ yaw la leh bon naꞈ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ cuˇ leh nyi k'o, g'a tuꞈ hkanˍ ve law, g'a naˬ gawˬ ve law, awˬ leh meuˇ k'o g'a suh ve law tehꞈ dawˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e maˇ dawˇ. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ k'o, tuꞈ ve hkanˍ ve haˍ ve g'awˇ ve, maˇ daꞈ ve k'o yuˬ baˬ leh leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ te piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nyi leh keunˍ ve hk'e awˬ bon naꞈ piˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ hk'aw tcuh ve hk'e, hk'a biˇ k'awꞈ te hk'awꞈ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve law. Ngaˬ hiˆ g'a paˍ ngaˬ hiˆ g'a tuˬ k'awꞈ te g'a ve hk'e le ve cuˇ yiˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Miˬguiˬ lehˬ ngaˬ hui co co taiˍ taiˍ chehˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve Liꞈ hpu hk'aw ve Noˉaꞈ hui, Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ hui, Daˍviˆ hui, Moˉseˍ hui, Daˍyeˍlaˆ hui, Liꞈ hpu suhˉ hk'aw ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, a shu htaˇ ngaˬ hui ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ maˇ chehˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ geh co co taiˍ taiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, yawˇ geh teˇ geh nawˬ geh co co taiˍ taiˍ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ hkui tiˉ lawˬ. Teˇ hkui tiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ bon maˇ cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ leh awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htawˇ teˇ geh uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ g'a te tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a tuˬ G'uiˬsha sheh k'ai laˇ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma hpu ve kehˬ ve cawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ te daꞈ tuˬ, te cawˇ tuˬ, te htiˇ tuˬ, te biˇ g'a tuˬ k'o, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ caˇ mehˍ tcuh laˇ-oˬ, zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ-oˬ, naˬ gawˬ ve dawˇ haˍ ve miˬguiˬ ve tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ bon cawˬ ve awˬ bon uiˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ-oˬ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ puiˉ ve haˍ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ na g'a leh maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi ma yeˬ leh hkanˍ yuˬ puiˉ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, nawˬ geh lo cawˬ taˍ ve ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve hk'e piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve baˆ hk'aw chehˇ Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ k'awꞈ k'awꞈ tuˬ biˇ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ k'oˆ laˇ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve yawˇ a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, venˇbaˆ hk'aw chehˇ htaˇ Yeˍsuˆ yuˬ tawˆ la ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, yawˇ hpehꞈ ve yawˇ te cawˬ jaˇ ve, ha hpehꞈ ha k'a pui ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve, ngaˬ loˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ hk'aw lo mawˬ hpehꞈ ve, a tuˬ uiˍ ve htaiˍ ve